Ad d-ifak asefru-ines. Nniɣ Faṭma n Sumer. Rjut kan. Faṭma n Sumer, Kahina d Tinhinan. Gar-asent tella Crifa. Amezruy fell-asent yuran, nettat fell-as mazal necfa. Crifa yelli-s n Crif ibeqqan sslam i uqrib. Yelli-s idurar n nnif, wid yeɣran deg umacahu, di tmacint mi tger asurif, ur teẓra s anda tetteddu, abrid-nni tt-yurǧan ɣezzif, ur teẓri ɣef wacu ara tejbu. I tmurt tbeqqaḍ sslam, ɣas akken lefraq d ilili. Tzedɣeḍ tasga n ṭṭlam, ɣas amzun di ttelt lxali, s iḍudan wehhan fell-am. Terniḍ lqella lwali, mačči d ayen ara yekteb leqlam, ccekwa-t i Rebbi lɛali. A tin yesɣersen ssnasel, weḥd-m terẓiḍ asalu. Teddiḍ ḥafi, aṭar yenṣel, am ccetwa n unebdu, akken teṭṭfeḍ di laṣel. Leslaḥ-inem d asefru, nḥemmel ccna ma s-nsel, awal-im d ddwa ḥellu. Nna Crifa a titbirt, yelli-s wedrar n lḥerma. S wul tecniḍ taqbaylit, terniḍ-as azal d lqima. Akka i d lmektub n ddunit, ččan-tt wid ur nesɛi ssuma. Ḥemmleɣ-kem seg wul a Crifa. Mi akken i tserrḥeḍ i ucewwiq, tesseḥlayeḍ ul yellan yerfa, tettekkseḍ i umeɣbun lxiq, a yelli-s n ccurafa, yextaren asefru d arfiq. A yelli-s n ccurafa, yextaren asefru d arfiq. Wa hdiɣ-am-tt-id, asefru-ayi, skud mi ara t-id-ɣreɣ, ad tettru, lameɛna ass-a ur tettru ara, ahat d afraḥ ara tefreḥ, nettwali, ahat tettwali-d zeg-neɣ, xaṭer anaẓur ur yemmut ara, mazal-it yedder, Nna Crifa mazal-it tedder, ncallah. Nessaram-as ṛṛeḥma. Ad s-yeɛfu Rebbi. Ad k-yeɛfu Rebbi. الله يرحمها ويوسع عليها.